in ka deih loh pen, pautawng thungkiat a ka deih loh penpen hong tung mah, ka ut lohna penpen hong koih taute cih bang dan a. Tunin Pasian hong hehpihna tawh cidam in ah gualzawhna hong pia i Topa Jesu Pasian minthanna gualzawhna pahtawina tang ta hen. Tunin note khamkhop ding Topa nong pia ding ka ngaihsutna ahi hang, si le sa ka that khol lo in ah, amah in ah Topa hatna tawh bangbang leh Topa hong cihna leh ka sih dong a Topa nasem dia Topa hong sap mite ka hi a, kei pen a lamdang mahmah in kei ut thu a om thei vet lo mi khat ka hih man tunin note tawh hih ciang dong kalsuanpih a, tuni 2024 February kha, kha khat hong zawhpih in kha nihna tun nipi thak sitset ah tunin ah note tawh Pasian thu kikumkhawm ding ahih man lungdam huai ka sa a, thugen dan ahi zongin ah a tuamtuam hong kihilh in, siate'n zong hong hilh, upate'n zong hong hilh in ah, i zite'n na leng hong hilh e. Nungak khat thugen pen Topa pahtawi suang tawh ka lam vua le ka lawmpa khat hong phuk in, amah ko a khakham ka sak vua le na hi lo in ah, amah na pai vengveng e. A tu pen tun hiah sanggampa patung unu tu bang a u mahmah te. A unu pen a lam hi na takte a tu khin amah zong a pai a ci kai takte a koi bang koi na bang na mei dan tam peuh cin ngaihsun ka lungsim sungah a hoih lo khawng pulpit ah zong va gen luat hi zong la ut keng e. A hiang Topa hong gensak takte tha kingan tak ciang kei zia takte Sia Suan zia, Sia Khup zia, Sia Thang zia, a hun ko a sia teng zong ka ziau kibang khol lo ding ahih mana note hoih taka na ngaih siam mahmah ding hong lunggulh ing ei. Tuni kei ka lunggulhna pen Jesu dawn ding kigingkhol ding. Jesu dawn ding a kigingkhol sitset ding pen tu ka lunggulh ing tu pen. Kigingkhol ding cih pen tuni-in ah, kei sermon nop hi. Lai Siangtho mun nih, mun thum khawng sim ning ei. Amos a lian 4 a neu 12 ah. Amos a lian 4 a neu 12. Tua ahih ciangin Israel mite aw, hih bangin note tungah kong bawl ding hi. Cing gem gam ei. Israel mite aw, note tungah hih bang kong bawl ding hi. Hih bangin hong hih ding ka hih manin Pasian thu khenna na thuak dingin kigingkhol un ci ve. Eite kigingkhol tuni-a ka sermon le tu tunga i tuah khawng hong kituak tho in a koici dan peuh mah de cin hihte khawng Lai Siangtho kong teel kha. Ciangin ah, Rom a lian 12 a neu 12 ah zong. Rom a lian 12 a neu 12 ah. Tua ahih ciangin eite khempeuh in eima thu tekah dotna i thuak ding hi ci. Mite thu nang tung, midangte tungah kidong lo ding. Nang thu pen nang tungah dong ding ah, nang tungah thukhenna mah hong tung ding hi cih dan khat ahi a. Ciangin ah, Mate 24:44 ah. Tua ahih ciang Mate 24:44 ah. Tua ahih ciangin kigingkhol in om, kigingkhol un. Tua ahih ciangin kigingkhol un. Na ngaihsut loh laitakin mihing Tapa hong pai ding hi. A tampi tak om suk in ah ka Lai Siangtho tu teng, ken, hi in ah Thessalonika lian 5 a neu 23 ah, nopsakna a pia Topa Pasian in note khempeuh hong siangthosak ta hen. Note na lungsim, na kha, na pumpi uh Topa Jesu hong kilat ni ciangin mawhsakna om lo dingin, mawhna nei lo ding siangtho sinsen na kikem un ci hi mai. Topa in Pasian kammal i sim khak kitan dingin thupha hong piaksak ta hen. Thungetna tawh hong panpih un la, na lungsim uah ken thungetna tomno khat kong nei ding a. Topa ka lungdam. Tuni-a nangma thu ka gen ding pen nangmah leitungah nong pai lai mah na gen ciatciat hong kong pai kik ding hi ci-a Topa tuni-in na gennate mite zong dongin hong pai kik bang hunte hong pai ding hiam ci-a Topa. Leitung mite in thei lo hi, vantung mite in zong thei lo hi. Ken zong ka thei kei a, Pa khat bek thei na cih thute Topa pulak ding ka hih manun, na tate hih thu hong tung takpi diam in kiging khol a Topa om theih nadingin, tun na tate tungah nangma thute gen ding ka hih man ka kam ka muk ka nuntaknate nong zat nangin, na kuam Jesu na min siangtho sang nehpih nangin a takin na khut ah kong ki-ap uh hi. Ai, lungdam huai le Topa, min tawh na tu kik vo. A nai a cing lian ding khawng ka hi hi na. Pasian hong hehpihna tawh Topan thupha hong pia in a cidam in ah, hih bangin a hunte i zang toto a, cidam thahatna hong pia Topa Pasian tungah lungdam thu hong ko hi. Leitungah i theih ding in ah, lamen kei sing maw, kiging kei sing maw, kilawm kei sing maw cih peuhmah leitung a om lo ahih lam tun ka ngaihsun a. Zan a tua khak thu teng, ei kiging, a tu bang kiging kei sing maw ci vet lo. Pa Thang Lian dam lai pek a, hih khawng a amah a na ki-um mai ve tute khawng tawh. A hun a tun ciang a hong tung takpi ding ahih man tuni in ah i Pasian thu mahmah zong ngaihsun ding hi sanggamte. Mi khat a sih taktak a kigin lo laitak, i kigin lo laitakin, ka lamet lo laitakin ciang a si ding vive hi ahih manin tuni in kiging ding Jesu min tawh hanthawn ngiat ing. Topa minthanna tang ta hen. Tua man eite kam in ah pei kiphelphel in, mite mah Pasian mah a kiphelphel hang a piang dingte hong piang den ding ahih man tuni in hih laitak hong pai mi, pawlpi mite aw, nang tungah bang piang ding cih thei ka, ka lungsim sa ten ni na, hih a kong pai takteh bangbang tuak ta leng Topa mah beel teitei ding. Halleluiah. Topa biakinn zong teitei ding. Hih laitak a te khawng zong hih teng thum bang pen zan a suang a te ve, a mawtaw kisat kham te ve. Na pai veve, biakinn na pai veve, sat kham ta leng nawhkaisak ta leng Jesu min tawh biakinn zuan teitei ding. Topa minthanna tang ta. Tu-in ka tha hong lawpsak hi. Tuni-in nang tungah hong thukhen ding pen Pasian ahi hi. Ken thu hong khen thei lo hi. Tuni-in i sepna bawlna khempeuh Topa'n Luseite in khawma na leng ci e. Khawma khat na leng mangthang ngei lo hi. Nang a dia na sepna khat na tu, hih laitak na dinna khawng siam le siam ta kei leh Topa mah tuni hih paksuangte bang, tete tansen zibawlte bang, kiang me cin den a kinte tuni-in mipi vak dia an khawng no huante khawng uh e. Note gamtatna hong ciamteh tiltel hong mangngilh ngei lo. Ei bel mangngilh pahpah e. Kei bangbang na mangngilh pahpah mai. A yang mangngilh Pasian i nei a. Tua man tuni-in i Pasian pen hong pai kik takpi dia, mite Pasian hong pai kik kei mah ta leh, eite Pasian Jesu kong pai kik ding hi, a ci Jesu in Pasian hehpihna phat hang. Tu Pasian ngen tuni-in nang nasa takah hong sitsi den ahih lam ka thei a. Tuni-in hih laitakah, hiah, hong pai kik ding bek tham lo a, a pai dia, a thugentehna, mihing tapa hong pai hunte bang tawh ko genteh diam ci a. Nungak 10 om in, a ngaknute a mel hoih le hoih lo gen kei, a mel hoih gai inteh. A zem dan zong kibang gai ding. Lalcin tek tawh pai cin mah hiah, meivak tek tawh pai in. A hiang, tute a dawn a vekpi a kibang. A dawn a dim a pai lum. A mei uh vak tek. A hiang a pil ngate in pen namgim thawl tui, namgim tui a thawl pua thuah ci maw. A hiang i vazen kibang kei in. Dimtakin thun a ci zong nam kha in den kai ta leh. Namgim tui pua thuah a thawh uh ciang uh a, mopipa hong tung ding ta in ah, kithawi uh ci a leh, mihing a pil ngate in amau a meivak tui thun hi inteh, vakte, a dangte a na bei. Ko a di hong, nong leitawi thei ding uh hiam ci a dot ta leh, ka lai hong leitawi leh hong ko zong a balapi, Kawlte bal, a balapi ding hong na piang vet kei inteh ci in ah leitawi lo. Amau zong sumbuk a va pai uh, a va pai uh teh. Hong tun ciang, kong tun ciang a leh lawmte kong kikhak in ta. Note cikmah kong thei ngei kei ci. Sanggamte aw, pawlpi tampi tak leitung om hi hang. Pasian um tek mah hi hang. Topa Jesu a lamen tek mah hi hang. A dawn tek ding. Vangam a tun sawm tek. Tawntung nuntakna Jerusalem khuathak a tung ding tek a, eite a kiging tek i hi hi. A hiang i kigin dan kibang het lo ahih lam Lai Siangtho sung hi. Tua man tuni-in a mite piangthak cihte koite, Lai Siangtho piangthak cihte koite ci deihtak i ngaihsut i thupi hi. Sanggamte, tuni-in nang tungah hong tung khat peuhpeuh, hih laitakah khat veivei, ko siate thugenna leng, upate thugenna leng, hih member-te in na na sak mahmah zong kong gen khak zong om thei kanteh. Ken den a deihtak thu ngen gawp in ka cih tak deihtaka tua tuni-a i siat ve dite le hihte zanate samsiat khawm leng a hoih tam maw cin thu ngetna tawh ka lungsimah thu ka nget sawm a leh na galte na it inla hong bawlsiate thu ngetsak in. Halleluiah. Na galte a gil a kial an pia inla a dang haktak le tui pia in i Pasian in ci. Halleluiah. Na galte na leng it dia Topa nong deih Pasian hi. Tuni-in i Pasian pen itna Pasian a, tuni nang tawh omkhawm ding Pasian hi. Na gamtatna khempeuh khangnote aw, tuni-in na gamtatna khempeuh Topa nong thei hi. I simna leng Topa nong thei man tuni-in eite Topa Jesu tawh hong pai kik cianga kigingkhol sinsen a om ding tuni-in ka lunggulh mahmah hi. Tua man tuni-in ah Amos Lai Siangtho sung a genna bang ci? Tua ahih ciangin Israel mite aw, hih bangin note tungah kong bawl ding hi. Israel mite cih pen tu laitakah eite i hi a, Israel-te in Pasian khat nei in tu Pasian a nei khawmte hi a, tu Pasian nei khawmte hi. Israel i Lai Siangtho pen eite a ngiat ahi ve. Jesu Pasian a sang lote a dia hih Lai Siangtho pen haksa mahmah khat ahi. Hih bangin hong it ding ka hih manin Pasian thukhenna na thuak ding un kiging un ci mawk hi. Kiging, tuni-in ah eite kigin loh laitakin va cicia i om khak ding ka dah a, sihna khat hong taktakte a kigin loh. Bang hia saklak, mi Paite lamten, i sanggamten sap loh lengna cin. I sap loh lengna hi nang pai mah dia man tua kiging zan bel hong kiging leng. Bang e, pa, i siangtho pa, zanin i lawmten mu ci e. I lawmten, kua i lawmte mah ka ci leh, kua i ta. Lampiang tapa. Deihkhua. I lawmte cite kei, i lawmte cite mah a pau siam le cite, i lawmte cite ken kuan maw ka cih leh Deihkhua cin. Kei lawm bang liang a mah. I lawmte nong ci seng i nuam in. Thu thu. Sia Thang Pau le thuk mahmah tua pen. Thuk mahmah. Ahi hang amah picing nai lo ahih mana mi picing khat in tu CCTV van kha le maw. Khat pen hoi ci le amau leng mang lel di e. Tuni-in ei kiging lo. Naupangten mu ta le zong amau. Bang e, cartoon e ta na en ni lel thuak dan. Cartoon lim sa. A taktak a la lawmte pen buai lo mahmah so. Ya, thangnote nong khah tak zah mau na buai mahmah hi. Tuni-in ei hong nawngkaisak ding Satan. Amau buaiza Satan leitungah a buai lua hi. Na upna hong nawngkaisak ding, na kalsuanna hong nawngkaisak ding, vantung gam na tun loh theihtheih na dia nasataka na hong sem Satan pen buai cihtaka buai hun lang ahi. Sanggamte, ei hih leitawpah tun leimongah ding ta hi. 19, 20 kumin, 2019, 2020 kumin Kuwait hong khang in hong khan takte bang ci. Hih pen zong naingan zipi dan na hih tuak lel in ah. Tua ciangah lawmten me hong khiasak. Pawlkhatten me pai kul lo in ah computer tawh hih thei ding cin. Lawmte pawlten ah i diten tua teng na huai mang lel e. Tun zong a leitung dan cin Mexico lam pan maw. Gal mite i kumpi pan hon citak hong in lennet thau hui thau tang leng tong lut hi. Hih kiteelna pen om lo ding amau kiteel kul lo a i dite na ngah suak ding amau a geelna talkit tampi tak om ahi. Tua ciangin ah i America hong kam nuam zong mi tampi tak lawmte an sim daudau ve aw. Galpi sapi lakah ka tai dih zong ka ut kei a, ka tha zong hatsan na nawn lo ka hih ciangah maw, tai ngap lo ve. Tute lak pana i kikhep nading tun i Pasian sung bek, Jesu sung bek bit hi. Leitungah bit nading khat bek om lo hi. America gam bang a bit mahmah i ngaihsut leh a bit het lo ding, hun khat takte hong kisel ding hi. Tua man leitung khempeuh sia ding a, leitungah Topan mun a bawl hang note ni le kha tungah bu na bawl uh hang ka susia veve ci a. America te bang i tun ma pek 70 leh bang kong ei tawh khuang a aksi tungah na kah khin a ve, lan na leng a na khai khin a ve. Mite in theih nading mun om lo hi tun sanggamte. Na but nading, na bit nading Jesu min bek ahi hi. Tua Jesu min bekah tuninah tai-in buk nading zong ka lunggulh mahmah hi. Tua buk nading tunin na pumpi na lungsim uh Topa Jesu hong pai kik ciang mawhsakna a om lo na kikem un cih hi ngeuh ahi. Paul bang keimah siangtho ka hih man note na siangtho un ci. Sianthona cih pen tuninah Topa sungah nuntakna thak tawh Pasian thu bek pawh i nuntaknate a kisil siangthim Topa nung deih hi. Jesu thu bek lo tawh ei kisil siang thei lo i hi. Silsianna tak pen Jesu thu bek ahi. Tua man leitung le leitung a om khempeuhte a mangthang ding ahi a, bang hia, Johan masa lian 2 sungah leitung itna na nei uh a leh Topan deih lo hi. Leitung it kei un. Leitung itna khempeuh, leitung nate khempeuh a mangthang ding hi. A hiang ka thu ahih leh cikmah un mangthang ngei lo ding a ci Pasian ahi hi. Tunin sanggamte nakpi taka kigen khol kul hi. Khangno lai khawng zong bawlung a uk zong om vak hang, volleyball a uk zong om vak hang. Tai khalati cih khawng a deih taka i sin laitak khawng a maw gimpi taka a kisin ahi ve. Ko bang bawlung ka siapa uh siam mahmah khat ahih cianga zingsang tunga mun khat ah hong giaksak in bawlung kidem dih takte ta zin tawl cih ta kitawl in maw. Leitung na khat peuhpeuh i sep dih tak zong i khah khat taka i sep kei a leh a puan peuh kingah lel hi. Tun company a semte zong na credit uh na top uh, credit a hoihna mun, tua ciangin a benefit a hoihna mun deihtak a kituh hi. Ei company pen Jesu company ah credit benefit nak hoih lo mahmah hi. Life insurance zong ama sung bekah lak dih pen a deihhuai hi. A tet a mah khanciat pen Pasian tung bekah om hi, Jesu sung bekah om hi. Tunin sanggamte hihte tuninah ka lungsim sungah om inah leitung pen hih i tenna mun a leng a ni khat ni takte hong mangthang dih mah in i nuntakna sungah siatna vive tawh tuninah a om ta hi a. Ei hih laitakah Topa hong hehpihna tawh Topa in America gamah hong puakin i nuntakna nuam hi. I pianpih lai zomte Mizo gam ci ning ei, Manipur gam khawng, Kawl gam ate khawng, Ukraine lamah geng amah thuak mahmah, thuak mahmah hi mai ve. Haksa pipi a tun Kawlgam bang a om guap hi maw. Tua ciangin tunin ei Topan hih laitak hong honkhia in i om laitakin Pasian thu sung bekah nungta in nupi papite hoihtakin thu ngen unla, i Topa a dih bekin tunin i hunte khenkhat i hi hang. Na hun neih sunsun Topa kiangah tunin ki-apin kigingkhol in om dih tunin ka deih hi. Pawlkhatte in hih laitak an nek tui dawn na leng hoihtak kigingta un a cih cia a kikoko zong vaiba khawng a zong om ta maw, America gam zong. Tuzah ciang siatna hong tung takpi dih hi. Pasian thu lamah a hun hun teng hong tung i mah inah tun eite kham cih lo hi. A hiang ei hi leh a teta mah khanciat ci mai ning inah tunin vantung gam tun theih nading nang pen tui le Kha Siangtho tawh a suak kik na diktak mai. Jesu min a sila pai lianlian mai. Jesu bek mah uniform ah i neih dih thupi hi. Company khat ah galkapte in leng leitungah Navy ahi zongin, palikte ahi zongin, tak ciang company liante, ko sushi sai bang kala sushi te in zong uniform kinei hi. Uniform mantak, Jesu uniform mantak na neih nak leh ni khat ni teh amah vantung mite pengkul nakpi takin lei liangliang hong tum dia, mi khempeuh kikhelin Tu Jesu company a nasemte, Jesu a silh teng khempeuh uniform nei teng a leng ding hi. Mite na baptaina pen Jesu silhna na nei khol lo hi. Ko bang ka neu lai-a Presbyterian ICB kong suah lai uh a, ka pate siate mahmah zongin tunglam ciaptehna hi ci bek na gen hi. A hiang tunin sanggamte i thu upna laigil zong zong gen gen hangin a theite zong thei un mahmah ta in, a hiang tunin kiginkholhna cih pen sawltak Paul in a na khempeuh ka thuah thu khempeuh a thuak zo ding a kisinsa ka hi ci. Halleluiah. A kisinsa ka hi. Hong pai peuhpeuh welcome. A kisinsa hi. Tuni i nuntakna sungah khat veivei kisin lohna tampi tak i nei a, upna lamah zong taktaka cinin ci leng, hih upna laigil a om lote mun khatah om leh mite upna khatah pai leh zong amau zong Pasian thu at, Pasian thu um hi. Eite sang thunget hat zaw hi, kam zong sang thei cin peuh ama i gamtatnate nin sia suan mahmah zong tentan hong pia a, i vangliatna Topa hong piakte ahi zong cin a damsak theihna hong piakte ahi zongin misi na leng i phong kik zongin tuin vangam tun nai lo hi. Topa, Topa hong ci khempeuh vantung khuasung tung lo ding a, vantunga Pa deihna banga gamtate bek a tung ding hi. Topa tua ni ciang na min dawi hawlkha ung, cina damsak ung, na lamdang bawl ung, misi na leng thosak un a ci ding ci. Na min tawh ci. Jesu min mah ci. Note cikmah kong thei ngei kei, mawhna bawlte ka kiang pan pai kei a ci ding ci. Tunin sanggamte i upna laigil sungah nuntakna thak tawh tunin kalsuan in ka lunggulh a, khangnote a kipan hi a nupi papite, tunin i upna laigil a thei lo pi khawngah i om a le a tawpna takte bangmah leitung nate tawh kibuai lua hi. Leitungah, leitung nate khempeuh dena zawng sungah leitungah omte na lunggulh kei un. Leitung le leitung deihgawhna in a mangthang laitak ahi hi. Pasian deihna banga, Pasian deihna banga a gamtate in a kip tawntung ding hi ci. Tunin eite i lunggulhna pen Pasian thu bek hi ding hi. Tua man hih laitakah tuan sang kiginkholhna na om unla, mihingtapa hong pai ding hi ci mawk hi. Tunin Mate lian 24, neu 44 ah. Tua man hih teng kong gen ding a, Pasian in i nuntakna sungah ama thu sung bekah nungta ngiat, ama deihna bang kalsuan ding a, tunin nang tui le Kha Siangtho tawh na suak kik nam? Ei i upna bek tham loin sisan, tui, kha, tetti bang thum om a, tu teng pen kikhen thei lo pawlkhat hi a ci a, si le tui tawh na piangthak tak le a kha tawh a kisam lai hi a, hih teng pen kimtak ei om a le tunin eite a kigingkholsa hi a, Pasian hih laitaka a kigingkholsa mi tampi takte mopawi dawn dia a paite zong amau a kiginna uh namgimtui pua thuah lo ahih manin ngate tawh, ngate bek na suakta hi. Tunin ei zong a kiging tek hiang, a hiang Topan a tawp donga a thuak zoten thupha ngah ding ci bek ahih man tunin a tawp donga eite a kalsuan zet thei dingin Topan i pumpi lungsimte, i ngaihsutnate kigingkholin Topa gam zuan ciat ni cih hih teng kong gen thei hi henla Topan i thugen a i sun teng thupha hong piaksak ta hen. Hun ken hong khak mai ning ding to in a i vekpi in thungetna nei ni in maw. Tunin i tu kum sunga vaite zong, tu kal sunga vai, tu kha sunga vaite zong Topa kiangah tunin nang mahmah Topa aw, thuman thutak ka tel lo aw, hong telsak inla, nangma thu sungah nungta dingin, nangma deihna mah kalsuan, na thu sungah zung kha ding a, lui gei sing kisuan bang kuamah nawngkaisak lo dingin, sehnel tungah inn lam bang hi loin, suangpi tungah inn lamah, huihpi nungah guahzu a hawk a luangta leh hong nawngkaisak lo upna hong piancia deihtak Topa kiang kiamna nei ni le a tawpna ken hong khup ning ei. Halleluiah, Topa ka lungdam. Na tate nong it a Topa Pasian, a hun tomno khat, minute Topa pa sawm, Topa 15, 20 kik sung Topa nangma thu ka gen vua. Leitungah nasiataka kigingkhol sitset a Topa mite zong